Phaidi haikhe kaisa nainailaino. Kaisa application twi bahai khe student loan naharman. Abo tai norok sikla sikli pornai rok bagwi belai no nangmani application ba app. Kha khai norok chajak gwnang nai belai kheno. A application twi student loan hinwi nahar mano ba naharjago. Haphano uanana kununi kok kwrwi amo nwng student ya phano norok a loan nai manai. Tamo khe nini agini opportunity tai a porimani certificate rok tongkhe ni haino nahar manai. Bishes khai nini document rok tongna nango. Hai hinkhe nainailaino puilano. Haphano nainani swkang norokni thani kaisa kobongmung. Norok ani channel no subscribe khaina gari. Hinkhe tai omo hai kwtal kwtal teibo nokni bagwi ang promotion khai twi hini o video rokno norok ta uanadi. Chaya kari ani video no naitongdi. Hai hinkhe chengbai siwno. Puilano chwng application o thanai M Pocket ni application o click khaini. Click khaikha. Naidi tabuk bahai khe khaitong twrwk twrwk no samano aswk uana nangya. Hingkhe application khulukha no puila hai nukjagano, Instant loan for the college student, college student. Aro nini nijini mobile number di. Hingkhe ang to ani no rwgano. Ani phiya puila login khaijak, amoni pore phone number sokphaio. Khe norokni oro password rok akorok rwna nangani amo puila swng sokphaino. Tarpore ang o phone number bai login khaijak ani kisa direct sokphainai. Ye password, forget password. Norokno bahai khe password rokno sachini password kisa kothin o jaga. OTP sokphaikha. 953334. Rigraka. OTP rwmani pore password. Norok thik khe nainai di password bahai khe rwna nang. Strong password nungno. Jotono haikhe password rwdi, kisa strong no nango password. Wngkha. Haji hingke ta password rwmani pore done rwngya rwgwna. Done mani password kaisa se sako borok. 1567. Haji haikhe password ni swlaimani pore nainai tabuk. Tabuk wngmani hwnwi kha khaio, tamo hwnkhe oro password belai no kothin. Haikhe nini yakho borok tam jini san nainai tesa. Password wng thangkha tabuk. Password ni pore chwng tabuk kwtal password tong paikha, password ni nilai. Hai hinkhe password rwkha. Tabuk open wngkha application, password man pore, man pore nainai no bahai khe nwng nini profile no fulfill khainai. Hinkhe puila no oro apply to the limit interest, oro naidi nini profile upload khainani bagwi complete your profile now. Hinkhe profile ni puila tam sanai no Aadhaar verification sanai. Oro nwng nini Aadhaar ni joto sob kisu document ma rwnai. Nini Aadhaar number jekunu oro ma rwnai ni. Aadhaar mani pore nini Aadhaar ni number rwdi. Tarpore Aadhaar ni photo rwdi nang oro. Aboni pore take a selfie. Norok no jaga selfie, nijini photo selfie kaisa ma rwnai. Photo rwmani pore bung sini. Tarpore personal information, personal information tamo tamo nini bumung, nini bumung, middle name tongkha sidi, kwrwi khe bo ta sidi, last o nini title sidi, ulo gender sidi, nwng male da female da sidi, nini date of birth, nwng married da unmarried, nini babani bumung, nini amani bumung, omo hai khe rwdi. Tarpore selfie video, norok oro chikon sajak kaisa selfie video upload ma khainai. A video jemon nini proof wngnai jat. Tarpore student information. Student information o bishes khai aswk kunu rwnai ya, nwng nini pin code rwdi, pin code rwmani pore college ni nini je kunu college ni bumung ba boni bumung tongkha khe nwng rwi rwdi. BTh price omo nwng nini Facebook bai no login khaidi, ani bo Facebook bai no khaijak. Omo hai khe khaimano, tarpore nainidi norok no phunukgwno bwswk theke bwswk jora naiman. Oro 500, 1000, 2000 naimano norok. Hakhe twrwk twrwk nadi puila 500 nadi, tarpore abo phiya ba nwng 1 month ni bising swi ma rwnai. Omo hai jat khe mano. 500 na khe nwng 500 no 1 month ni bising swi ma rwnai. 1000 na khe 1000 no. Hakhe mano twrwk twrwk nwng khaite khaite nini ayang kwbangma 20,000, 50,000 o phano sogwi mano tongo. Takswk jora tei norok o video no naitongdi, like, share, subscribe khaidi, share khainani muitu ta pokdi, jemon nini bayap tei kiching song bo omo hai kaham kaisa naimung manthung.